Shalom, horas majidita, dihamu amanami dohot pinanami, naing mula atama pertanyaan di Bornino, jumlah hujaha kami soal susunan acara di kita. Nah berjuluk, mari kita yang buku ini nomor 5, ayat 1, dohot ayat 2. Nah paduahon, potum, nah patuluhon, epistel, tersurat di Markus 10 membuka sian ayat 35 satu ayat 45. Napa patun marite sian buku ete nomor 730 ayat 1. Napa limahon jamita tersurat di 2 Musa bitu 10 walu membuka sian ayat 10 pitu satu ayat 20. Napa onopon marite sian buku ete nomor 760 ayat 1 ayat 2 uhud papugu pelean. Napa pituhon tangian pelean dawat pasu-pasu. Atau tapasada marohan ang pikiratan marhite amar tangian nahohong kita di bagasan rohat tabe martangian mahita. Amin. Mari kita sian buku di nomor 5 ayat 1 ayat 2. Saita puji Jehovah, Dewa terkenal dapat diperhanakan nyamunan Ijalo sakitisi puji aku Tuhani dan hapusani rohatan Tuhan dari kamu. I jujur Tuhan tahini rohaido Tugi mono hati Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di perbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amin. Martuga do halak na manao di pamujunan ay tau siang pamujunan ni jaloon na do tupal hanguluan na pinarbaga-baga ni Tuhani doakan na holong roha di ibana. Haleluya. Martaniang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumuru mulai tema rohanami tuho ala di joho kami tupak kirimut di hanguluan seliling di lelengna selehun matutip tu rohanami asa martuho kami mangalok pisap-pisap ni rohanami jala asa hululi kami akana di baluagid jami pertukoy mahami manaluhon saluhut nanay mangabat kami tuhasunangan say papanda porsiaon pakirimon dohot pamokpamon di rohanami asamonang hami rodi ujuna lahu macalo tupali hami dijolong alani anakmu Tuhan Yesus si pangoli. Amin. Hatani tuhata di Borminon dimana gabe epistel tersurat di Markus 10
bidu 10 membuka sian ayat 35 satu ayat 45. Markus 10 membuka sian ayat 35 satu ayat 45. Tajahama secara responsoria. Dungi Roma mendapatkan ibadah si Jakobus dohot si Johannes aka anak misi Zebedeus ia hata nasida guru nami adong berpinangido di rohan nami silehoran Tuhaninian. Gabini nama ado nasida ayah ado pinangido di rohamu supaya mampu Tuhanmu. Dungi di rok nasida matu ibana naik bahenonmu hami hudul di hasanapun mi nasada tusiamumu nasada nari tu habirangmu. Alai linda Yesus mengandung nasida ang dibutuhanmu na pinangido naik tung tari lupamu ma si ilumoki tung tapari hamu ma paridion si paridioki. Gabi di rok nasida matu ibana terbahin hamido dungi nila Yesus mamandok nasida tutudon yan inumon muna do si inumoki jala paridion muna do paridion si paridionoki. Alai tamangkahin tu siamuku dohot tu hapirangku dan kemudiawi dia kanau diradihiatwi. Alai dum terpege itu nasak tului gabi subuh marohana nasida di si Jakobus dohot Johannes. Jadi di patung Yesus manasida di nama makhluk nasida. Di boto hamudo di raja yang kasih gonggomi bangso do parebe nasida jalan dipaksa akan salam dan nasida. Alai punang masomuni anggo di hamu manang ise hamu nagiot sangat imagami pangului di domana. Jalaman isi hamu nanay parjudo imagabe na poso di dungamna saluhutna. Enang anak ni Jolmaipe dada asa diului halak ibana umbahin naro ibana do balik pangului jala mangalehon hosana baik tubus di torok jolma ido saatna martua do halak na tumangion hatani debata jalan na upepsa. Amin. Barite kita sian buku di nomor 730 ayat sada. Sampai pada mati Martani yang mahita asini rohama dihamu doho dame nasia debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhan ai. Amin. Dihamu akan menami doho inang ami hatani Tuhata na gabe jamita di pertanian taborminon laus turpuk kodo na gabe turpuk epistel di mingguta tu minggu naroon di mana tersurat di buku 2 Musa bidu 10 atau kitab Keluaran 18 ayat 17 rodi ayat 27. 2 Musa 10 ayat 17 rodi ayat 27 dengan hujahan di hata Batak do di hata Indonesia. Tapi utihup na di bagasan ko hata bi sonom mahatan itu hata.
Jadi didok sima tua duli ni si Musa ma tui bana dang dengan Nabi Nahemi. Mada ke ho maun nang ho nang bangsoon na di julumon ay maluduku ulaw rotiho datarula ang busa sa daho. Ope tangi homa suara kon kuparohay peho asa dinungani debataho homa magapotol debata sikat ni bangsui jala homa asahaton akahatain tu debata jala pasimoto tu nasida akapatit dohot akamuda jala pabotohot tu nasida dalan sidalan nasidai dohot ulaw siulaw nasidai alayang boho dului ma sian sabdok bangsui bawa akan masihohot marroha akan makadiari debata bawa parrohana sito akan makadihon pangomuan nasuturut ima pabakit bahel idu kumonggom nasida marsa 1000 marsa 100 mar 550 jala marsa 10 asa nasida totong manghumi bangsui alai nasahaka nabalga tuhoma dibuat nasida anggo nasahaka mek nasida ma manghumi asa paneang sulomu molo nasida mengamu mangusung molo di bahek kosong ini jalaro tonani debata tuho manuluti jadi manaham maho maka jongjokon mudima doho sadok bangsoon tu inganan Nabi mardame-dame uji majaha di hata Indonesia tetapi mertua Musa menjawabnya tidak baik seperti yang kau lakukan itu. Engkau akan menjadi sangat lelah, baik engkau baik bangsa yang beserta engkau ini. Sebab pekerjaan ini terlalu berat bagimu. Takkan sanggup engkau melakukannya seorang diri saja. Jadi sekarang dengarkanlah perkataanku. Aku akan memberi nasihat kepadamu dan Allah akan menyertai engkau. Adapun engkau, wakililah bangsa itu di hadapan Allah dan kau hadapkanlah perkara-perkara mereka kepada Allah. Kemudian haruslah engkau mengajarkan kepada mereka ketetapan-ketetapan dan keputusan-keputusan dan memberitahukan kepada mereka jalan yang harus dijalani dan pekerjaan yang harus dilakukan. Di samping itu, kau carilah dari seluruh bangsa itu orang-orang yang cakap dan takut akan Allah. Orang-orang yang dapat dipercaya dan yang benci kepada pengejaran suap. Tempatkanlah mereka di antara bangsa itu menjadi pemimpin 1000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Dan sewaktu-waktu mereka harus mengadili di antara bangsa, maka segala perkara yang besar haruslah dihadapkan mereka kepadamu. Tetapi segala perkara yang kecil diadili mereka sendiri. Dengan demikian, mereka meringankan pekerjaanmu, dan mereka bersama-sama dengan engkau turut menanggungnya. Jika engkau berbuat demikian, dan Allah memerintahkan hal itu kepadamu, maka engkau akan sanggup menahannya, dan seluruh bangsa ini akan pulang dengan puas, senang ke tempatnya. Demikian firman Tuhan. Di hamu akamanami dohot inanami molo didok di ayat 10 itu bahwa dengan Nabi Nahemi nina simatua duli di si Musa si Jetro tidak baik seperti yang kau lakukan itu. Dia do naso dengan dia do naso dengan yang tidak baik menurut mertua Musa. Molo taparrohahon sudah kita namanya dari Belta atau Alkitab kita paling tidak dari ayat 13 sampai ayat 16 ketika mertua Musa Jetro itu bertemu dengan Musa lalu
mertuanya itu melihat betapa lelahnya, betapa capeknya mantunya itu. Lu jahiyat di berek si Jetro si Musa mengulau-ulau naik. Siya menunggu sahat tubotan. Saya di parohahon. Gabi di dok mertua naik matribana. Ima di ayat 10 itu. Dambingkan Nabi Naimi. Dia do nasudin kami. Ay di berek mertua ni si Musa. Hola ni bana mengulau sulau ni. Tapi kok bejol marisi. Saya di parohahon si Jetro. Belum tentu na soolin nyo nakajolmo. Belum tentu na mampu akajolmo. Tetapi Musa tidak memberdayakan mereka. Hidup benar gabi didok si Jetro dan dengan Nabi Naimi. Atau dia doa dengan didok mertua Naima buti main. Ulama sulong. Aka dia manapatut ulangmu jala dia akan napatut lehonomu tunasida. Jadi unang polong-polong sudah kau ulau ni. Unang pelaku manggila. Lu jero. Kebilang dinikmati ho dan las rohan. Aina sida pihubirin lu jero inna rupanya. Jadi dalam hal on nanay dohonon ni mertua ni si Musa ini, si Jetro itu si Musa, ia lakukan pembagian kerja. Molo di akan bahasa asing omanay dok narupani power sharing. Berbagi kerja. Berbagi kerja. Boy do si Musa mangulahon, boy. Boy sudah si Musa mangulahon, boy. Alai, boy do gabedang dinikmati si Musa be ulang. Jadi semua ini nak kita kamanglo tamuina ibarat na akaina di jalan boy do ibana manuci, boy do ibana mangalopa, boy do ibana mangapel di jalan mabereso jawi sudah boy. Alai ono do nombada butu paru mutu. Ono masai di muruki akan lengan. Wala na ulo karijo. Hamu na ulo mangurupi, na ulo hamu mabalpin na. Iya iyalah. So ya dia cari geleng na manapu. So ya dia cari geleng na mangalopa. So ya dia cari geleng na manuci. Sehingga meruntuti ibana, diumuti ibana ulog na. Luja ibana siya menubut sahat tubotar. Hape, au sugari dia cari ibana yang geleng na siang awal boy matong ibana menikmati muluna, boy maibana menikmati ulona. Jadi sudah makalaputi ulau ni. Jadi molo sudah mengulas ulau ni, makaripotol ulau ni, molo sudah menggulut ulau ni, gabanya aku berhilalau. Itu nanay dohonon na disor. Jadi di samping pembagian tugas ada pembekalan. Di ayat 22 mulut tajakan asal nasida toktong manghuli barsoi alai nasahata nabalga tuhoma di nasida tuhoma dibuat nasida. Jadi ada tugas yang memang tidak bisa diwakilkan kepada siapapun. Ada tugas yang memang harus dikerjakan Musa. Anggo nasahata nasida manghuli. Jadi ada tugas-tugas yang harus di-sharing, yang harus dibagi, yang harus melibatkan orang lain. Asapan yang sudomu, molo nasida lungamu, mangusu. Jadi, akamang buat kamu inang teori Jetro Om, sahatu sonari, gudang go perusahaan, lembaga-lembaga naman praktek kamu. Jadi bagaimana pekerjaan itu bisa diselesaikan, tujuan itu bisa dicapai, tidak bisa hanya pemimpin. Artinya, dan boleh orang top leader mengulang. Ikut naruh bagian tugas. Siapa mengerjakan apa, isi mengulang. Jadi kalau tamerin di kantor-kantor, teori Jetro Odo na berlaku satu sonar. Jadi bos tak sudah digeriangi. Jadi bos ini memerintah, kerjakan itu. Lalu sampailah mereka kepada hasil yang memuaskan. Jadi dapat kita di gereja juga. Ini benar mau lihat HKBP sedario berulang tahun 150 usia tahun. Itu aturan Nikuriata memberdayakan daya, melibatkan luas asa terlibat dia kaulau ini.
Ina jono ola padita do, sudah padita marorgen, padita marjanita, padita marmona borni, maragenda, padita macahatitin. Haute tiki praktek ya dua lami sama. Haudu marorgen, awan no marjanita, awan no macahatitin. Dan mungkin awak tong maragenda kan? Tiki praktek. Alai, nuai, bulan luas dari 5. Dulu ada untuk istilah rupani pendeta mandi. Jadi sudah padita. Mana nggak hati padita? Mana nggak hati padita? Muaita. Misalnya ada marongge akan wasta pada ahli-ahli di bidangnya. Di bidang ada makin bagian tugasnya. Jadi dia 150 tahun main sia umur 6 seharusnya dalam hal ini nungabe ikon mantap. Jala 7 Oktober 150 tahun salku aina membagi tugas do penginjil na opati Heinz Klammer Betts Van Assen Ima HKBP berbagi tugas dasiga ise matusan Ima hari lahir di HKBP. Jadi Trupukon sebenarnya menuju kita, mengajari kita asas sangat kita tujuan nina taulai dan boleh ulak kita. Pemimpin yang baik adalah pemimpin yang mampu mendelegasikan tugasnya kepada orang-orang yang dianggap mampu untuk tugas itu. Boy do holanam, boy, halai boy dan rodak menikmati. Gebilu jemau, baru tubuh maaf. Tapi belum tentu akan wasona mampu do mereka. Mampu do nasida rupani. Di sini main nataida Trupukon macayarga kupikir dakola di dunia, dakola di lembaga, dakola di perusahaan dijaga besawoni. Jadi bodoh amat rupani baru tubuh. Wala naw di rumah, wala naw di mamakuri, wala naw do onina. Ya tahun yang usuhan dia cari waktu tu gelen mutusi buat benon na. Esutungi pakturan lupak na. Ale kan dia cari do. Ia cari gelen menulis ulawi gabi sudi makalaku. Iso dijabu rupani boy kita sudi rak menulis ulawi gabe dapok man akan hasil. Nah, tak tuju. Iman main data ide di bagas satu pukul jalan serenai batu tubuh. Pemimpin yang baik adalah pemimpin yang mau mendengar nasihat. Jadi buido rupani seorang pemimpin, biasanya seorang pemimpin memiliki kecenderungan tidak mau mendengar orang lain lagi karena ego dan gengsinya tinggi. Biau patang-tangi nebana. Jadi seolah-olah orang nebana nama si patang-tangi. Dan pemimpin nasihat, dan pemimpin dari pemimpin yang baik adalah yang mau mendengar nasihat. Bukan berarti dia tidak mampu, tapi ya ketika sudah dijalankan tugas-tugasnya, mungkin orang melihat lu jadi amakan, lu jadi ibadah menulis beliau ini, tapi dan tuntas sinau. Jadi salina yang kamu taminong dakola di gereja, di huria, dakola di perusahaan, dakola di organisasi, di jabupe merlaku do teori Jebroon, mendelegasikan tugas, mengajari asa diboto mangula siulauni, jalan mangula akaulau na dia do napatu tulauku, jalan na dia napatu bergioku tu akahalat. Molo somonido tapatupan, jupahidama akalas lirohan marhiti ulau. Di pasu-pasu Tuhan kita. Amin. Mulia di Tuhan, di hatam na upigi kami di bagasa porminon. Lobok kami itu bagasa rohanani. Asa tahu kami Tuhan mengula hotja. Pasu-pasu, perpumuan, pertanyaan, na upati pahami porminon. Manang bigia pehami Tuhan marpumu di bagas namipi. Pasu-pasu, nang aka ulau nami. Pasu-pasu aka keluarga. Tupahi Tuhan, na ulahami di hutanam di bagian.
di homa daging doto dinami mahitian aku Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dimahitan sian buku edetan 710 ayat sada dohot ayat 2 laus tapapunu pilihan 710. Jesus ale aleku soada tudosni ale ale nasumuru dia asopan diro aku Tuhan aku sakti si paluan nama santo sakti nama kuliah si taoloki namuruki audi agogotaku Jesus ko ale aleku so ada tudosni ale ale nasumurumi dia Tuhan Yesus dosa sudah dosaku napadua au siang palalui Utong kali maluatna Yon managuruki Upere honoluki tutumami Kolo pajupang soorang dohotani Ida oku mahamuli au nai Jesus aleku soada tudosni ale ale nasumurumi dia Tatangi akon man pilihat tua dupan di debata matani yang mahita. Ali debata amanami na di benua gijang boru haruroa di saluhus lehon-lehon nadinggan dohot na sauli basa na mobilitus. Upasahat kami masyan na nilihon ni Tuhani pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwag na hutus di julong. Pasupasu may jalaramoto. Asa huparhasya kami pilihan non. Pati bulhon harajaw mo dito nga ni kudiyang doon di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asa lambutan dahami kurang di silihon-lihon mi Tuhami. Asa lamgirgir hami madog mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahita mangidu di taniang. Alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinorbadia maguarmo. Saya Roma harajaw Saya saot malong di roham di Banua Tuhaw semun na di Banua Gijang. Lema matuhami sa dayon hamuluan siap hari. Se sama dosa nami semun panisa nami di dosa nito nga namar dosa Tuhami. Una kami tugihot ipangucunan. Palua mahami siyan pangako. Ay orna puna harajaw. Do tagugoon. Ro di hasangapon sa liling-nililing na. Amen. Didongani asinirohan itu hatta Jesus Kristus dohot holong nirohan asia debata mata dohot parsauran itu di porbadia mahamusalut na. Amen. Horas marihita salut na di hamua kamang dohot tamuinang atik tungarung aka si panganon taparade rak mahita mangatosa. Moliate marihita.